Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in, amma ba'du. Baiklah, dalam kesempatan yang berbahagia kali ini kita akan membahas tentang kisah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Masih berhubungan dengan sang baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalam kesempatan kali ini kita akan membahas dengan judul Tangisan Rasulullah di Padang Mahsyar, memohon syafaat untuk umatnya. Tuhanku, penguasaku, penghuluku, aku tidak meminta untuk diriku. Sesungguhnya aku meminta untuk umatku darimu. Pernahkah terbayang olehmu seorang laki-laki mulia yang hidup di tengah kematian demi kematian orang yang dicintainya? Ia diasingkan kaumnya, terusir dari tanah airnya. Ia dihina, disakiti, tapi tinggi tangannya terangkat memohon, "Ya Allah, jika mereka tidak menerima dakwah, jadikanlah anak keturunan mereka kelak orang-orang yang menyembah-Mu." Pernahkah terbayang olehmu seorang laki-laki mulia yang harus menggantungkan batu di perutnya demi menahan lapar? Ia akan makan di lantai layaknya seorang budak. Padahal raja-raja dan para kaisar memandang penuh iri dengan kekokohan masyarakat dan kesetiaan pengikutnya. Ia lelaki mulia itu, Muhammad bin Abdullah, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Pernah suatu ketika beliau Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Setiap nabi memiliki satu doa yang tidak akan tertolak, dan aku menyimpannya untuk umatku di padang mahsyar nanti." Duhai, betapa ia begitu mencintai umatnya. Kita bahkan saat sedang menahan dahsyatnya sakaratul maut, yang ia khawatirkan hanya untuk umatnya. Disebutkan dalam sebuah hadis dari Abbas radhiyallahu an bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Orang yang pertama kali dibangkitkan dari kubur di hari kiamat nanti adalah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Jibril akan datang padanya dengan membawa buruk. Israfil datang membawa bendera dan mahkota. Israil datang dengan membawa pakaian-pakaian surga. Israfil bersuara, 'Wahai roh yang baik, kembalilah ke tubuh yang baik.' Maka kubur terbelah dua. Pada seruan yang kedua pula, kubur mulai terbongkar. Pada seruan yang ketiga, ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berdiri, beliau membuang tanah di atas kepala dan janggutnya. Beliau melihat kanan kiri, didapati tiada lagi bangunan. Rasulullah menangis sehingga mengalir air matanya ke pipi. Beliau Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Kekasihku Jibril, gembirakanlah aku." Jibril berkata, "Lihatlah apa yang ada di hadapanmu." Rasulullah bersabda, "Bukan seperti itu pertanyaanku." Jibril kembali berkata, "Adakah kau tidak melihat bendera kepujian yang terpasang di atasnya?" Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Bukan itu maksud pertanyaanku. Aku bertanya kepadamu akan umatku. Di mana perjanjian mereka?
Niscaya akan kuatlah pertolongan pada hari ini. Aku akan mensyafaatkan umatku. Jibril menyeru, wahai sekalian makhluk, datanglah kamu semua ke tempat perhimpunan yang telah disediakan oleh Allah Ta'ala. Umat-umat datang dalam keadaan satu kumpulan. Setiap kali Nabi Muhammad berjumpa satu umat, beliau Shallallahu Alaihi Wasallam bertanya, di mana umatku? Jibril berkata, wahai Muhammad, umatmu adalah umat yang terakhir. Apabila Nabi Isa datang, Jibril menyeru, tempatmu, maka Nabi Isa dan Jibril menangis. Nabi Muhammad berkata, mengapa kamu berdua menangis? Jibril berkata, bagaimana keadaan umatmu Muhammad? Nabi Muhammad kembali bertanya, di mana umatku? Jibril berkata, mereka semua telah datang. Mereka berjalan lambat dan perlahan. Saat mendengar cerita demikian, Nabi Muhammad menangis lalu bertanya, wahai Jibril, bagaimana keadaan umatku yang berbuat dosa? Jibril menjawab, lihatlah mereka wahai Nabi Muhammad. Nabi Muhammad bertemu umatnya yang berdosa. Mereka menangis serta memikul beban di atas belakang mereka sambil menyeru, wahai Muhammad. Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, wahai umatku. Mereka berkumpul di sisinya sambil menangis. Allah Ta'ala berfirman di dalam keadaan Dia amat mengetahui sesuatu yang tersembunyi, di mana umat Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Jibril berkata, mereka adalah sebaik-baik umat. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, wahai Jibril, katakanlah kepada kekasihku Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam bahwa umatnya akan datang ditayangkan di hadapanku. Jibril kembali dalam keadaan menangis lalu berkata, wahai Muhammad, umatmu telah datang untuk ditayangkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam berpaling ke arah umatnya lalu berkata, sesungguhnya kamu telah dipanggil untuk dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah berfirman, hari ini kami akan membalas setiap jiwa dengan apa yang telah mereka usahakan. Hari ini aku akan memuliakan siapa yang mentaatiku, dan aku akan mengazab sesiapa yang durhaka terhadapku. Suara jeritan dan tangisan semakin kuat. Nabi Muhammad menyeru, Tuhanku, penguasaku, penghuluku, aku tidak meminta untuk diriku, sesungguhnya aku meminta untuk umatku. Ketika itu juga neraka jahanam berseru, siapakah yang memberi syafaat pada umatnya? Neraka pun berseru, wahai Tuhanku, penguasaku, penghuluku, selamatkanlah Muhammad dan umatnya dari siksa. Selamatkan mereka dari kepanasanku, bara apiku, penyiksaanku dan azabku. Sesungguhnya mereka adalah umat yang lemah. Mereka tidak akan sabar dengan penyiksaan. Nabi Muhammad lebih-lebih lagi sedih. Air matanya telah berlinang dan kering dari pipinya. Sekali Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam sujud di hadapan arsy Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan sekali lagi beliau ruku untuk memberi syafaat bagi umatnya. Para nabi melihat keluh kesah dan tangisannya. Mereka berkata, Maha suci Allah, hamba yang paling dimuliakan Allah ini begitu mengambil berat keadaan umatnya. Fatimah bertanya, di mana kelak aku hendak mendapatimu di hari kiamat wahai ayahku? Rasulullah menjawab, kamu akan menjumpaiku di sebuah telaga ketika aku sedang memberi minum umatku. Tatkala Nabi Muhammad sedang mencari mimbar Rasulullah untuk mendapat syafaat pada hari kiamat, Maryam, Aisyah, Khadijah dan Fatimah sedang duduk.
Ketika Maryam melihat umat Nabi Muhammad, dia berkata, "Ini umat Nabi Muhammad. Mereka telah sesat dari nabi mereka." Rasulullah mendengar perkataan Maryam, semakin sedih. Nabi Adam berkata kepada Nabi Muhammad SAW, "Ini umatmu, wahai Muhammad. Mereka berkeliling mencarimu untuk meminta syafaat." Nabi Muhammad menjerit dari atas mimbar lalu bersabda, "Marilah kepadaku, wahai umatku, wahai siapa yang beriman dan tidak melihatku. Aku tidak pernah lari dari kamu, melainkan aku senantiasa memohon kepada Allah untukmu." Umat Nabi Muhammad berkumpul di sisinya. Ketika di atas sirat, Nabi Muhammad bersabda kepada malaikat Malik, "Wahai Malik, dengan kebenaran Allah Ta'ala ke atasmu, palingkanlah wajahmu dari umatku, sehingga mereka dapat melintas. Jika tidak, hati mereka akan gemetar apabila melihatmu." Nabi Muhammad berhenti di atas sirat. Setiap kali ia melihat ada umatnya yang bergayut dan hampir terjatuh, beliau akan menarik tangannya dan membangunkannya kembali. Beliau bersabda, "Tuhan, selamatkanlah mereka, selamatkanlah mereka." Betapa cintanya Rasulullah kepada kita. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim.